Ou te toe faatalofa atu lo tatou atunuu i se faaopoopoga lenei o tatou tala fou mai Samoa, o se mai le faafofoga. O lo o atagia pea le tala o le tau o le taeao nei, le ono lea i lava o se suiga i femalagaaiga o vaa i le va o motu e lua o lo o poloka nei, ona o le maualuluga o ao ma masiisii le tai, lea ua oo atu i le 3 i le 5 mita le maualuluga. Faamauina le tala o le tau i le 5 le taeao nei, o lo o faasolosolo atu lava i le itu i sisifo o le atunuu savili malolosi, ma faasolo ai lava foi ina vaivai mai luga o Samoa. Ae mai lava le Aso Gafua seia paia mai le taeao nei, o lo o taofia pea e le Ofisa Vaa a Samoa femalagaaiga le vao Mulifanua i Salelologa, ona o puipuiga lava i le saogalemu ma femalagaaiga mo le mamalu o le atunuu. O le faaiuga foi a le Faalapotopotoga Vaa a Samoa, o le tapunia lea o alavaa e fua i luga o foliga vaaia o le sousou o le sami. Ua faamaonia mai e le Sui Ofisa Sili o le Ofisa o Siosiomaga Punaoa Faalenatura, tauala mai i le Ofisa o le Vaai Tau, mai le Susuga Dr. Lutelu Agalii Tuvale, o la latou galuega faifaatasi ma le Ofisa Vaa a Samoa, o le tuuina atu lea i ai o vaaiga o le lata mai o le tala o le tau, e faia i ai a latou faaiuga pe faaauau faigamalaga pe taofia foi. I le aotelega o le vaaiga o le tau, e leai se afa o faamalumalu mai luga o Samoa, ma e uiga louloua o le tau e pei ona masani ona aafia ai Samoa i le vaitau lenei. Peitai, e i ai le silasila a le Ofisa o le Vaai Tau e faasolo ina vaivai atu uiga louloua o le tau. O lo o taofia pea uma i le taeao nei i femalagaaiga a vaa lalo, ae o le Samoa Airways na faatoa tatala a latou femalagaaiga i le aoauli ananafi, ae ua sii le pasese mai le $69 sa i ai muamua i le $89 i le tagata matua, ae $65 i le tamaitiiti e toatasi i le na o le alu pe toe foi mai. E na o le tasi le maliu lea ua faamaonia mai i faamaumauga a le Matagaluega o Leoleo talu mai le amataga o lenei tausaga fou 2022, lea na faamaonia mai e le Sui Komisene o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, o le pepe 8 masina lea mai le afioaga o Samusu, ina ua papai le pepe lea i se palaka e le i faaleleia, ae o lo o aliali i fafo le uaea eletise ola. O le maliu e le alualu toto ua toe tauanau mai Auapaau i le atunuu, aemaise lava i aso faapenei le louloua o le tau ma le tatafe o vaitafe, ina ia tautuana ma matua fanau, ina ia mautinoa o lo o saogalemu, aemaise foi mai le vaaia lelei i taelega sami ma tafaoga i lenei vaitau. Aemaise ai la le vaaia lelei o fanau i totonu o maota ma laoa, ia mautinoa o lo o i ai se siosiomaga saogalemu mo le faasaoina o latou soifua. Peitai, i le maliu e o le pepe lea mai le afioaga o Samusu, o lo o faaauau pea i ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo. Ae i le taimi lava e tasi, na momoli ai foi le faafetai tele a Auapaau i le mamalu o le atunuu i le sogia o le Kerisimasi lenei foi tausaga fou i le filemu ma le saogalemu, ona e le i ai ni faalavelave matuia na tutupu mai ai pe a faatusa atu i le tausaga 2020. E oo foi i ripoti mai le motu tele i Salafai, e le i ai foi ni faalavelave matuia na tulai mai ai, po o nisi na maliliu i se faatamala po o ni faalavelave e aofia ai le ava malosi. Ua faailoa e le sa avea ma Palemia o le atunuu, Tuilaepa Lupe Soliai Sailele Malielegaoi, e le o manino lava le afioga i le Tamaitai Palemia, le afioga Fiame Naomi Mataafa, lea na ia saunoa i se feiloaiga ma le au tusitala i le faaiuga o le tausaga ua mavae, e faatatau i pili e tolu ia ua maea faatalanoaina ma pasia e le Palemene. O lo o aliaʻi mai i le taimi lenei i le sailiiliga tau amata a le Ofisa o le Loia Sili, ua i ai se tulaga o le ese o le Tulafono na pasia i totonu o le Palemene ma le Tulafono na ave e saini e Le Ao o le Malo. O se mataupu tau amata lena, ma o lea ua fai le gaoioiga a le Ofisa o le Loia Sili, ma ua faatalosagaina foi e le Tamaitai Loia Sili se fesoasoani. Peitai na saunoa Tuilaepa, o pili e tolu sa faatalanoaina i le Kapeneta sa oo foi i luma o le Palemene ma talanoaina ai ma pasia, e le eseese ni Tulafono, Lea foi na saunoa Tuilaepa e faatolu na o latou faatalanoaina ia Tulafono po o ia Pili e tolu, sa i ai lava le Afioga i le Tamaitai Palemia, peitai e le i faaalia sana fesili e faatatau i ia Tulafono Pili e tolu ua maea pasia e le Palemene. Ma le tala faaiu, e $2.1 miliona tala tupe mamā po o tupe faasili a le Faalapotopotoga Fale a Samoa po o le Housing Corporation ua faamauina o le tausaga 2020. Faaalia e le Faalapotopotoga o le agai atu pea i luga o tupe faasili o lo o maua pe a faatusa atu i le tausaga 2019 e na o le $1.8 miliona tala le ripoti o tupe faasili na maua e le Faalapotopotoga. E $4 miliona tala le faamama avega na ofo atu e le Faalapotopotoga Fale a Samoa e tauala i tupe totogi o nonogatupe a le atunuu ona o aafiaga o le faamai o le Koviti-19. E $60.2 miliona tala le aofai o tupe na nono e le mamalu o le atunuu mai le housing i le tausaga 2020, ae $56.5 miliona tala tupe na nono e le atunuu mai le Faalapotopotoga i le tausaga 2019. Mai ia faamaumauga na faaalia ai e le Faalapotopotoga, tusa ua siitia i le 7% le aofai o le atunuu e agai atu mo nonogatupe. Ma o seleni nono nei, e na o talosaga lava mo le fausiaina o maota ma laoa e talosaga atu ai le atunuu. O le sini autu foi lea a le Faalapotopotoga o Fale a Samoa, ia mafai ona aapa atu e fesoasoani le atunuu i le fausiaina o maota ma laoa po o fale lelei mo aiga Samoa e lima vaivai. O tatou tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso le tatou atunuu, faasoifua ia.